Madam, misie, bonswar e mersi ou avek nou pou linformasion. Anou demar avek bann tit ki pe dominn laktialite. Bann zefor pou netway ek debaras bann debri apre Belal pe kontigne. Bann staf minisipalite ek konsey distrik ki ramas salte pe travay pli boukou ler pou met prop pli vit posib. Pou bann planter ek elver ki finn osi afekte par Belal, Minister Lagro-Indistri finn met an plas bann plan ded. Apre, dan Ayodhya, enn gran moman pou bann devo apre ki finn met an plas stati Bondie Ram dan tanp. Dan lot pei, omwin 23 mor dan enn explozion enn lizinn fe dartifis dan Thailand. Kouma ou kone, Belal nepli la, me li finn les deryer plizier dega. Asterla finn ariv ler pou enn konsta lor lasitiasion. Dabor, kouma bann lotorite ansam avek piblik finn kolabore pou retablir lasitiasion pli vit posib. Nou osi koz gouvernman ki pe kontign donn asistans a bann dimoun ki touzour dan bann sitiasion difisil, ki li bann seki pe res dan bann sant de refiz oumem seki zot veikil finn andomaze. Apre, nou revinn lor fason ki National Crisis Committee finn zer lasitiasion avan bann gro lapli dan pei. Ek pandan sa meeting la, ex-direkter stasion Meteo Vacoas ti dir ki worst case scenario pou Moris, se enn warning siklonn klas 1 lindi le 15 zanvie dan pei. Nou revinn lor tousala dan reportaz ki swiv. Siklonn Belal finn frap plizier rezion Moris, notaman lakapital, lindi dernie, provokan bann inportan inondasion. Bann lotorite ek lapopilasion finn inir zot lafors pou zer omie lasitiasion. Apre pasaz bann kondision siklonik, debleyaz bann larout finn rapidman fer afin ki retablir lanormalite dan le pli bref dele ek dan bann meyer kondision. Bann kanpagn de netwayaz finn egalman lanse atraver lil. An se ki konsern bann veikil ki finn touse par bann inondasion, la Financial Services Commission finn met an plas enn special desk ki destine a vinn an led a bann otomobilis afekte. A rapele ki le National Crisis Committee ti zwenn dimans 14 zanvie ek pandan lareinion, lex-direkter Meteo Ram Dermia ti explike ki selon bann prozeksion, le worst case scenario se maintenir alert siklonik klas 1 a Moris lindi 15 zanvie 2024. Meteo, I'll leave it to you to give us the latest, please. As time is going on, the threat is decreasing. So the scenario change, so we have maintained this class 1 warning. By this time, it should have started to move towards the southeast, but this has not happened. Like here, you see, we have the southeast track, but this is not appearing. It's taking some time to adopt this track. So I will raise the warning tomorrow morning at 4 o'clock. Because it won't represent a threat. Definitely, if it's here tomorrow morning, if it's here on Tuesday morning, so it's not a threat for Mauritius, even as a tropical cyclone. The worst case scenario tomorrow morning at 4 o'clock, it will remain class 1. This is the worst case scenario. In terms of cyclone warning, the risk for school, right, is, we don't have any risk for school in terms of cyclone warning. So any question concerning cyclone warning, that's what I'm asking. In case there is a worst case scenario, will it still be maintained class 1 or it will be class 2? It's going to be mostly maintained class 1. Class 1. Class 1. That's a worst case scenario. Yeah, worst case scenario. Okay. An set period post Belal, bann lotorite pe kontigne ankadre bann viktim. Minister Integrasion Sosial finn koumans depi merkredi versman enn Cyclone Refugee Allowance ek enn Flood Allowance. Sa lexersis la pe kontigne dan le prosin zour. Kouma ou finn trouve, apre pasaz siklonn Belal, bann netwayaz pe kontigne dan pei pou evit proliferasion bann moustik ki osi transmet bann malad. Bann travayer District Council Moka ki ramas salte finn pas de 103 a 130. Zot pe travay gramatin ziska tanto pou ed bann abitan debaras bann debri. Par zour, enn total 120 tonn dese pe ramase apre pasaz sa siklonn la. A Petit Paquet Montagne Blanche, servis lavwari inn koumanse gramatin boner apre pasaz siklonn Belal. Sa bann ebouer la pe travay dir pou ki zot landrwa vinn prop. Sa semenn la, apart bann ordir menazer ki ramase toule semenn, inn gagn osi bann debri siklonik. Dikou, bann ebouer la pe bizin travay anplis. Nou pena zis salte menazer. Nou ena bann green waste, bann brans, bann freyaz. Anfin, plizier, boukou kalite dezord ki siklonn inn kree, nou bizin, priyorite se nou bizin met prop mem. Dan konsey distrik de Moka, zestion lavwari inn reorganize apre pasaz Belal. Bann efektif inn ranforse. Si an tan normal, 54 tonn salte ti pe ramase par zour, depi merkredi, pe ramas 120 tonn par zour. Kan nou pe koz District Council de Moka, nou pe koz enn area de 230 kilomet kare, 85 000 abitan ki nou ena kot nou e 25 000 household. Normalman, nou travay apartir 4h30 ziska 11h. Zot met zot 6h, 5h tan input toulezour pou anlev ordir menazer. Me la, kan siklonn vinn vini, tou inn sanze. Olie ki nou ena nou 103 normal refuse collector ki travay, mintnan nou ranforse li, vinn ziska 130. E zot pe travay de 4h30 ziska for tar, mem ziska 7h, 8h aswar, kot nou kapav permet nou, avek dan tou sekirite, biensir, nou pe anlev tou bann cyclonic waste. Avek bann ebouer ki'nn azoute, le bi di departman de lavwari se debaras de tou bann ordir ki bann dimoun inn mete obor de larout. Disi sa wikenn la, bann lari dan distrik de Moka pou revinn parey kouma avan pasaz siklonn Belal. Pandan ki li ti pe vizit bann karo dan Aurora zordi, minis Lagro-Indistri dir ki 50% bann agrikiltir dan pei finn detri avek siklonn Belal ek li finn anons enn plan ded pou bann planter ki finn afekte. Zot pou bizin kontakte FAREI ek pou ki kapav fer fas a enn mank legim, minis Vikram Hurdoyal finn osi anonse ki pou inporte tre biento. E swit a Belal, Agricultural Marketing Board, an konsiltasion avek Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter, pe inport 30 tonn karot, 6 tonn ariko ek 20 tonn lisou par avion, ek bann legim la pou rantre apartir le 21 zanvie, ki pou disponib kot AMB. Plis detay avek Assistant General Manager Benny Ramcharan. Nou ena 30 tonn karot, 20 tonn de chou e 6 tonn dariko ki pe koumans rantre an plizier lo apartir de dimans, de Sid-Afrik e de Lind prinsipalman. Apartir de lasemenn prosenn osi, nou ena bann bato ki pou vini avek 56 tonn de karot de Sid-Afrik e nou pou ena le chou ki pou rantre fin zanvie par bato. O nivo de AMB, nou ena apepre 450 tonn de pomdeter an stok. Nou pe rasir lapopilasion ki ena sifizaman stok e nou ena 532 tonn ki pe rantre disi debi lasemenn prosenn. Answit, nou pou ena plizier consignment ki pou arive de Chine. O nivo de zwayon, nou ena 196 tonn ki dan lepor. Bato pe koumans travay apartir de azordi. E nou ena 588 tonn ki pou rantre le 21. Apartir di 21, le marse pou fully supplied avek zwayon e nou pa pou ena okenn mankman. E nou pou osi asire ki bann marsan zwe le jeu, nou pou demann lakolaborasion de tou bann marsan pou ki le pri de 25 roupi li pratike partou pou zwayon e pomdeter. E zisteman, dan reportaz ki swiv, nou propoz ou get bann plan ded ki Minister Lagro-Indistri finn met an plas. Sa plantasion kiltir dan laser idroponik finn larzman inpakte par siklonn Belal, bann sign bien vizib. Nou dan zardin La Laura, enn premie etap vizit minis Lagro-Indistri Vikram Hurdoyal, ki finn inspekte sak zonn ek finn pran konesans bann dega ki finn okazione par siklonn. Dapre zot mem, le konsta zot trouve se a 100% de pert. Ben, nou bizin rekoumans tou, kwa. Ah, ben, se laser konpletman, bann tiyo, plastik, tou. Laplantasion, tou, nou perdi tou, kwa. Ben, le minis, li fer leta de lie, ben, li pou get enn ti kout kouma, dan ki fason li pou kapav ed nou pou nou remet tou sir pie o pli vit. Anba Montagn Lepous, minis Lagro-Indistri finn rankont bann planter lor sa terin 120 arpan ki apartenir a anviron 130 planter. Partou finn detrir ou preske. Asterla bizin fer bilan ek trouv solision. Nou ti met tou bann zafer pou kaveri, zariko, legim, pomdamour, me 100% inn fini. Nou expect ki, koumadir, minis li pou fer kiksoz pou nou, pou nou, si nou pa anvi asize, nou bizin rekontinie nou travay. Minis Lagro-Indistri finn al apre dan Village Hall La Laura pou al koz avek bann planter larezion. Li finn anons plizier mezir pou soulaz bann planter pei, parmi mekanizasion, lakse a bann danre ek bann fertilizan ou ankor inport bann legim. Le Small Farmers Welfare Fund, ena bann scheme ki nou apel sa le Farmers Protection Scheme, ki se bann fon ki nou donn a bann planter, a bann prodikter e osi a bann elver ki finn afekte. E la, nou pe esey trouv kouma nou kapav revwar li e nou pe ankor an diskision avek FAREI ek bann lezot stakeholders pou ki nou kapav ogmant li e esey asiste a sa bann planter la. E nou pou esey trouv bann masinn, bann ekipman ki nou kapav met a zot dispozision pou ki kapav prepar zot terin pli vit posib. Anmemtan, donn zot bann semans pou ki zot kapav fer zot prodiksion pli vit posib. E kot sa pou permet nou ki nou pa bizin atann boukou letan pou ki nou kapav gagn nou prop prodiksion. Me la, pou lemoman, nou pe vinn avek bann mezir de linportasion, parski nou kone ki dan bann semenn a venir, nou pou ena enn mankman de sertin de bann legim e osi de bann fri. E sa, nou fini pran desizion pou otoriz Agricultural Marketing Board ek bann lezot private operator pou kapav fer bann inportasion. Pou ena biento enn hotline ki pou disponib pou ekout bann doleans bann planter ki finn afekte par siklonn Belal. Nou rekomann bann planter, bann elver, vinn ver nou, vinn ver bann biro minister, vinn donn zot doleans de bann problem ki zot gagne. Koumsa, le minister osi pou bien okouran ki manier pou kapav mie asiste zot. Bizin rapel ki pou ena bann lezot vizit parey dan lesid pei. Bann servis agrikol pe osi vinn an ed bann planter ek elver ki zot striktir finn andomaze par siklonn Belal. Zot pou kapav kontakte Small Farmers Welfare Fund, le FAREI ek MCIA pou zot doleans. Bann zelev School Certificate QV 2022-2023 finn gagn zot rezilta zordi. Pou enn gran mazorite, zot finn pran konesans online kot zot. Se enn moman de fierte ek demosion apre plizier mwa zefor ek perseverans. Yogilen ek Yudisen, bann zimo, inn leve bien boner zordi gramatin. Inposib dormi lanwit, zot pe reget enn dernie fwa zot bann liv lekol, dan kelke minit zot pou konn zot rezilta. Mo fer Add Maths, Design, Tamil, Littérature française. Nou ti fer enn bann revizion ansam. E li pa ti difisil parski li ti pe ed mwa ek mo ti pe ed li tou anmemtan. Mo esper enn bon rezilta parski nou travay dir. A 10 er pil, skotche lor zot telefonn portab kouma laplipar bann zelev ki'nn pran par lexame SC, bann frer la pe anfin konn zot rezilta. Sink kredit, enn distinksion pou Yudisen. Yogilen, li, inn gagn kat kredit. Mo'nn gagn sink kredit ek enn distinksion. Alor, ki size? Mo'nn gagn enn dan matematik, apre mo'nn gagn kredit dan angle, franse, design, economics, tamil. E twa? Mo'nn gagn kat kredit dan angle, franse, maths ek tamil. Mo'nn pase. Zot anons zot rezilta zot papa ki pe travay ek zot resevwar lavizit zot tonton ki fier de so bann neve. Felisitasion. Tre bon zanfan. Mo bien kontan pou zot, zot inn bien donn lapenn, zot inn gagn zot rezilta. Fer zot kontign zot letid ziska zot fini, pou dime zot kapav fer enn pli gran progre ki sa. Dan bann kolez, pe planifie deza curriculum pou bann ki pe antam Grade 12. A la RCC Academy, 100% de reisit. Lamwatie de bann 165 zelev ki'nn pran par a bann lexame SC inn rekolte 6 ek 7 inite. Il y avait 165 élèves qui ont pris part, right, pour 2023. Et parmi les résultats montrent qu'on a eu 29 élèves avec six unités. Et puis, il y a 23 élèves avec sept unités. Bon, si on fait le compte maintenant, 6 et 7, ça fait déjà 52 élèves. Et 6 à 10, ça fait 97 élèves. C'est pas mal quand même. Au Curepipe College, 76% de réussite. Vraiment satisfait par rapport les élèves qu'on a eus 5 ans de cela. Et nous sommes arrivés à 76%. Et parmi, il y a des résultats avec beaucoup, il y a des élèves avec A+, A, il y a des enfants qui ont eu 4A, 2B, 2A, 2, 5B, 6B. Donc ça, pour nous, c'est vraiment encourageant. Bann ki'nn gagn kredit dan sink size pou kapav konfirm zot plas dan Grade 12. Ena bann lezot ki pou bizin repas sa lexame la. E kom sak ane, ena enn group ki pou opte pou lafilier preprofesionel dan bann linstitision de zot swa. Sa zedi la mark enn etap inportan dan konsekrasion Ram Mandir dan Lind, finn reysi amenn stati Bondie Ram kan li ti zanfan dan tanp la. Sa stati la finn skilpte par Yogi Raj depi Mysore, alor ki bann touris de zot kote pe kontign vinn sir plas an gran nonb. Premie Minis indien Narendra Modi pe kontign gard karem pandan 11 zour ek vizit bann tanp dan Lind avan konsekrasion sa Ram Mandir la. Ek sa vandredi la, de zour avan konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya, dan Lind, laredaksion pe propoz ou enn fokis spesial lor sa levennman la, enn emision ki ou pou kapav swiv lor MBC 1 ek MBC Sat apartir 20h30. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn paz pib. Voici le moment idéal pour faire fructifier votre argent. Le SBM Term Deposit vous propose de multiplier vos économies avec un taux d'intérêt variable allant jusqu'à 5% par année. Placez votre dépôt d'un montant minimum de 500 000 roupies et faites-le fructifier en toute sécurité sur 3 ou 5 ans. SBM Term Deposit, le plan qui travaille dans votre intérêt. La SBM opère sous licence de la BOM. Lapolis finn prosed a larestasion aktivis Ivan Bibi, abitan lari Club Vacoas, ki finn retrouv an posesion bann prodwi a baz kanabis. Arestasion la finn fer par Flying Squad l'ADSU. Dan kaye internasional, omwin 23 dimoun finn perdi lavi dan Thailand apre ki enn lizinn fe dartifis finn exploze. Enn evennman similer finn prodwir an zilie lane dernier dan mem pei, kot ankor enn fwa enn explozion dan enn lizinn petar finn fer omwin 10 mor. Nouvel letan aster la, enn kouran der leze ki pe sirkil lor nou rezion, pou ena bo tan pandan lanwit. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato santral ek ant 32 ek 34 degre lor lakot. Demin, soley pou leve 5h44. Nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi pou fidelite. Bonn sware lor nou bann senn.